noche. Amén. Mientras los hermanos van llegando al lugar para poder oír la palabra del Señor, estamos muy agradecidos. Hemos dado inicio con el ministerio de alabanza Asaf, que domingo tras domingo y durante la semana alabamos al Señor, exaltamos su grandeza. Amén. Gloria a Dios, en esta noche, pues, vamos a proseguir con nuestro programa que tenemos preparado para este día, para esta noche. Vamos a invitar a nuestro pastor Marcelo Espejo, quien está llevando la obra de Dios en la congregación. Agradecimiento a Dios, palabras de bienvenida, como también estará también a cargo de la oración, amados hermanos. Amén. Gloria a Dios. ¿Pueden tomar asiento, por favor? Sí. Gloria a Dios. Sí, es un tiempo en el cual el Señor nos está dando ese privilegio, Iglesia Buenas Nuevas, como también Iglesia Generación de Fuego, pues estamos en esa unidad, en esa armonía de poder escuchar la palabra del Señor. Tenemos esa hambre. Amén. ¿Cuántos vinieron hambrientos? ¿Sí? ¿Se puede ver? Amén. Sí, amén. Gloria a Dios. Tú viniste con esa hambre de poder escuchar la palabra del Señor. Amén. Amén. Gloria a Dios. Entonces, pues, recibámosle con un fuerte aplauso a nuestro pastor Marcelo Espejo. Por la gracia de Dios, un siervo de Dios. Amén. Aleluya. Iván, ¿por qué no lanzas español hasta ahora? Muy buenas noches, hermanos. Buenas noches. ¿Cómo están? ¿Contentos de recibir la palabra del Señor? Amén. El Evangelio. ¿Qué dice acá? Dice, ¿no? En Facebook, yo lanzo yo. Que, bueno, se me perdió. En chino, yo no puedo leer en chino. Aquí sí. A ver. Disculpen, hermanos, perdón. Bueno. El tema más importante, seminario bíblico, saliendo del pecado, encontré la felicidad. Hermanos, nosotros también saliendo del pecado hemos encontrado la dicha, la felicidad, el entusiasmo, ¿verdad? Qué bueno realmente. Bienvenidos, hermanos, bienvenido, pastor, bienvenido a la ciudad de El Alto, porque usted ha traído un mensaje buenísimo, el Evangelio, ¿no? Y claro que están predicando mucho, ¿cierto? Ustedes, por ejemplo, en la misión, ¿no? Así como el pastor Park está predicando nación en nación, ahí podemos entender también que es ya el último tiempo que estamos acá, en este planeta Tierra, y más allá, claro que ya vienen otros asuntos, así, por ejemplo, que la iglesia se va para arriba, en fin. Y la Biblia dice, ¿no?, de que, ¿no?, a tiempo y fuera de tiempo tenemos que predicar, es lo que dijo el apóstol Pablo, ¿verdad? Entonces, es lo que hacen la Iglesia Misión Buenas Nuevas. Están predicando, ¿no?, al mundo entero, ¿no?, por todos los medios. Aquí, por ejemplo, Facebook en primer lugar, por WhatsApp y por otros medios, la radio Jerusalén, en fin. Esta noche, por ejemplo, van a recibir muchas personas, ¿verdad? Que el evangelio que llegue de rincón a rincón, por supuesto que sí, ¿no? No como antes, por ejemplo, que no teníamos medios de comunicación, en fin, que tenía que uno viajar en un estadio, en un estadio apenas se congrega 50 personas, algo así, pero ahora millones escuchan la palabra. Es una bendición realmente, ¿no? Para nosotros también una bendición, hermanos, porque al tenerlo al pastor, ¿no? Al pastor Joe, Ma, a ver, Ma John Wan. Creo que es más fácil de pronunciar, ¿no? Pastor Ma John Wan. ¿Así está bien? ¿Está bien, hermano? Amén, pues, hermano. Bienvenido, pastor. Ahora, esta noche vamos a recibir palabras. Mañana también igual De la misma forma, ya van a llegar también los hermanos, por ejemplo, ¿no? Como también hoy día es día de trabajo, entonces un poco tarde ellos salen. Me agrada realmente, ¿cierto? Que el pastor, por ejemplo, estaba compartiendo allí en la oficina, ¿no? Que el pastor habla Spanish, español, habla el pastor, ¿no? Le falta un poco, ¿no? Pero, claro, como está en la Argentina, ¿no? Bueno, sus hijos es que hablan mucho mejor. Pero el Señor le va a enseñar mucho mejor al pastor, por supuesto que sí. ¿Sí, pastor? Claro que sí. Bueno, estamos contentos en esta noche realmente, muy contentos, muy alegres. ¿Por qué estamos contentos, hermano? Porque la palabra viene. Amén, hermanos. Y esto es lo más importante, ¿cierto? Saliendo del pecado, encontré la felicidad, la dicha, el entusiasmo, en fin. Ya, váyase el mundo. El mundo se va, por supuesto que sí, ¿no? Pero estamos realmente con el Señor, ¿no? Y a partir de aquel momento, ¿cierto? Todos nos encontramos felices, contentos todos los días, caminando con el Señor, a través de las oraciones también, ¿verdad? Leyendo la Biblia. Así perseveraremos hasta el último día en que el Señor nos diga: "Vámonos para allá, donde está preparando casa". Dice la Biblia, ¿no? "No se turbe vuestro corazón", ¿no? Crees en mí, cree también en Dios. En la casa de mi Padre hay muchas moradas. Si no fuera así, yo no los hubiera dicho. Voy a preparar lugar para vosotros. Después voy a volver y voy a tomarlos a ustedes. Y donde yo estoy, allí también estarán ustedes. Dice, ¿verdad? Esta es una gran promesa, hermano. Entonces, esto se ha de cumplir, hermano. Es una promesa del Señor. Por eso nos alegramos realmente esta noche. Estamos contentos realmente. Los hermanos ya están llegando también. Amén. Bien, hermanos, estoy contento realmente, ¿cierto?, por tenerlo una vez más, al predicador, al evangelista, que el evangelio realmente, ¿cierto?, corre por tierra, por aire, por mar, en fin. Para el evangelio no hay fronteras, hermano, no hay necesidad de pasaporte, nada. Corre nomás. Amén, hermanos. Amén. Vamos a orar. De pie, por favor, hermano. Vamos a orar al Señor. Una bendición. Estamos bendecidos, hermanos. Bendecidos. Aleluya, gloria a Dios. Oramos. Padre amado, en el nombre de Jesús, una bendición realmente esta noche, como también mañana en la noche, Señor, con el pastor Ma Yong Won. Dios mío, Dios mío, tú lo has traído, Padre amado, a esta ciudad de El Alto. A pesar de que hace mucho frío, en fin, Dios mío. Pero así como la gente cuando estaban en el desierto los 40 años, estaban abrigados por el Señor, porque de día columna de nube, de noche columna de fuego. De la misma forma también andamos nosotros, Dios mío, a pesar del frío, la lluvia granizada, en fin. Lo que nos importa realmente, Señor mío, Dios mío, alimentarnos de tu palabra. Queremos oír tu palabra. La fe viene por el oír, el oír por la palabra, dice Dios mío. Eso es lo que esperamos, es lo que va a traer ahora en el Señor el pastor. Por eso estamos contentos, alegres realmente, ¿cierto? Bendecimos la vida del pastor Ma Yong Won y también a su familia, a sus hijos, sobre todo su ministerio. Un gran ministerio, Dios mío, que están recorriendo por las naciones, Señor, predicando tu palabra, Padre, el evangelio, Dios mío, el evangelio de las buenas noticias sobre las malas noticias, Dios mío. Y mucha gente van a oír tu palabra hoy en la noche, como también el día de mañana. Sí, Señor. Y muchos también van a llegar a los pies de Cristo. Creemos, Dios mío, y así ha de ser. Porque el evangelio tiene que llenar el mundo entero. Todos los rincones tiene que llegar el evangelio. Eso es lo que hacen la iglesia Misión Buenas Nuevas. Por eso bendecimos también al pastor Park realmente, ¿cierto? Porque es la cabeza también de la iglesia, Dios mío. Estamos contentos, muy contentos esta noche, esperando ya de una vez por todas, realmente, ¿cierto? Que venga también la palabra. Dios mío, Señor mío. Gracias, Señor. Bendecido seas, Dios mío, en el nombre de Jesús. Amén. Amén, hermanos. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios. Damos ese fuerte aplauso. Amén. Agradecidos al Señor. Tomen asiento, por favor, amados hermanos. Sí. Pónganse cómodos, a pesar que está haciendo un poco frío, ¿verdad? Pero ahí estamos allí. Gloria a Dios. A continuación, amados hermanos, tenemos la presentación de un video, la trayectoria de la Iglesia Generación de Fuego. Ya van 13 años que Iglesia Generación de Fuego está llevando el Evangelio aquí en la ciudad de La Paz, como en la ciudad del Alto, más que todo estamos ubicados aquí en El Alto, entonces llevamos 13 años. Entonces tenemos un video que nuestro hermano Josías estará también, estaremos observando a través del video. Entonces, amados hermanos, les invito para que podamos ya ver la trayectoria de Iglesia Generación de Fuego. La Iglesia Generación de Fuego se inició el año 2010. A la cabeza está nuestro pastor Marcelo Espejo Tapia. Comenzando el ministerio en el ex Cine Libertad, caminando en los pasos de Jesús. Con pruebas logramos salir adelante, con la visión de tener un auditorio propio. Y así se logró en el año 2014. Gracias a nuestro Señor Jesucristo por su fidelidad, se puso la piedra fundamental en la que ahora es nuestra casa propia, situada en la Avenida Beltrán 2686, en la zona 16 de Julio. Fue el trabajo y esfuerzo de muchos hermanos comprometidos con la obra. El propósito de todo este esfuerzo y años de trabajo es para llevar las buenas nuevas de salvación para el prójimo. Como está escrito: "Id por todo el mundo y predicad el evangelio a toda criatura". Marcos 16:15. Transmitiendo el evangelio mediante campamentos, campañas para jóvenes, niños y evangelismo, llevando la obra social a los más necesitados, tanto física y espiritualmente. Como está escrito: "Porque Dios no es injusto para olvidar vuestra obra y el trabajo de amor que habéis mostrado hacia su nombre, habiendo servido a los santos y sirviéndoles aún". Hebreos 6:10. Alentando el nuevo nacimiento a diferentes vidas a través de los años. Como está escrito: "Porque por un solo espíritu fuimos todos bautizados en un cuerpo, sean judíos o griegos, sean esclavos o libres, y a todos se nos dio de beber de un mismo espíritu". Primera Corintios 12:13. Por la misericordia de Dios se lleva a cabo seminarios para la familia, conferencias, congresos, ayunos, estudios bíblicos y los tiempos de oración, con el fin de extender la palabra de Dios a toda criatura. Agradecidos a nuestro Señor Jesucristo por permitirnos llevar la palabra durante todo este tiempo y el que está por venir. Actualmente estamos saliendo por las redes sociales. Acompáñanos por Facebook, YouTube y Radio Online. Que el Señor te bendiga. Bien, damos ese fuerte aplauso, agradeciéndole al Señor por lo que Él hace. Amén. Él nos da la fuerza, Él nos da la fuerza, la voluntad para poder hacer. Todo viene de Él. Amén, como dice su palabra. Y en esta noche, pues, vamos a tener también la presentación de nuestros hermanos de panderos, a cargo de nuestra hermana Julieta, que en esta noche estarán presentando también una danza. Amén. Gloria a Dios. Sí, pueden ingresar los hermanos de pandero. Amén, gloria a Dios. Entonces, recibámosle con un fuerte aplauso a los hermanos de panderos. Es el ministerio de panderos Hephzibah, que en esta noche estarán danzando. Gloria a Dios. En Santiago 1, verso 2, está escrito que tenga gozo cuando pase por diversas pruebas, porque de allí saldré victorioso. Mi lamento cambiaste por danza, ya no hay tristeza, solo alabanza. Mi lamento cambiaste por danza, ya no hay tristeza. Fue tu amor. Bien, agradecemos al Señor, al Ministerio de Panderos, Hephzibah, amén, a cargo de nuestra hermana Julieta, que ellos en todas las reuniones dominicales en la cual tenemos y en la semana también en todas las reuniones, ellos también están alabándole al Señor con los panderos, dando la honra y la gloria al Señor. Como dice la palabra en el libro de Salmos, "Deleítate en el Señor y Él concederá las peticiones de tu corazón". Amén. Gloria a Dios. Entonces tenemos la última presentación antes de poder ya entrar a la palabra de Dios, y es el coro Nueva Alegría de la Iglesia Buenas Nuevas. En esta noche nos estarán deleitando, estarán compartiendo la alabanza y también estaremos alabando juntamente con ellos. Dos alabanzas ellos estarán interpretando, Gracias al Santo Calvario y Día a Día. Entonces, pues recibámosle con un fuerte aplauso al coro Nueva Alegría. Bien, agradecemos a Dios por la presentación del coro Nueva Alegría. En esta noche nos han ido compartiendo dos alabanzas. Amén. Estamos muy alegres, estamos contentos. Sí, estamos preparando nuestro corazón, sí, para poder escuchar la palabra de Dios. Vienen esta noche desde tierras muy lejanas. Nosotros acá en Bolivia, la República de China, bastante lejos, ¿verdad? Pero por la gracia de Dios tenemos la dicha, tenemos el placer, el honor de poder, siervos de Dios que nos visiten, que estén acá en este país de Bolivia para poder compartir el Evangelio. Amén. Entonces, en esta noche, un siervo de Dios, ministro de la Misión Buenas Nuevas de la República de China, actualmente es ministro en el país de Argentina, quien está pastoreando. Ese es el pastor Ma Yung Wan, que en esta noche nos estará trayendo el mensaje. Él está compartiendo estas dos noches, estaremos compartiendo, oyendo la palabra del Señor a través de su siervo, ¿verdad? En el mismo lugar, en la iglesia Generación de Fuego, con un tema muy, muy interesante, amados hermanos. Saliendo del pecado, encontré la felicidad. ¿Sí? Entonces, pues, juntamente con el pastor Andrés Lim, en esta noche, quien estará traduciendo al español, pues recibámosle con un fuerte aplauso al pastor Ma Yung Wan. Buenas noches. 만나게 돼 너무 반갑습니다. Mucho gusto. 예. 예, 하시면 됩니다. 저는, 예, 아르헨티나에서 왔습니다. Yo vine de Argentina. 예, 2017년도에 아르헨티나로 파송받았습니다. La misión me envió en el año 2017 a Argentina. 예, 제 español 이름은, 예, 사무엘 마입니다. Mi nombre español es Samuel Ma. 여러분 쉽게 불러주시면 되겠습니다. Sí, así puede llamar ese mi nombre español a mí, por favor. 예, 참 이번에 너무 특별한 이 큰 은혜를 입어가지고 이 볼리비아에 오게 되었습니다. Recibí como gracia, gran gracia de Dios, ¿no? Podía llegar aquí en Bolivia. 예, 처음 오게 되었는데, 예, 너무너무 좋습니다. Primera vez conocí aquí a Bolivia, estoy muy agradecido. 예, 아르헨티나에서 제가 비자를 어렵게 받아가지고 왔습니다. Cuando estaba en Argentina, yo recibí la visa de Bolivia difícilmente. 또 오늘 이렇게 큰 교회에서 또 여러분들하고 만나게 되고, 또 우리 마르셀로 목사님께서 이렇게 또 이런 자리를 또 예비해 주셔서 너무 감사합니다. Estoy muy agradecido al pastor Marcelo que me invitó y preparó en esa iglesia tan grande, hermoso. 예, 너무너무 아름답습니다. Estoy muy agradecido a ustedes. 예, 그러면 또 저희들이 이 하나님이 허락하는 또 이 시간 동안 같이 하나님 은혜를 나누는 시간을 가지도록 하겠습니다. Me gustaría compartir la palabra de Dios, ¿no? Con ustedes. 말씀 한 군데 먼저 보도록 하겠습니다. Primeramente vamos a buscar el libro, 예, 누가복음입니다. El libro de San Lucas. 누가복음 10장 25절부터, 예, 37절까지 보도록 하겠습니다. El libro de San Lucas, capítulo 10, desde versículo 25 hasta 37, voy a leer. 예, 우리 목사님께서 그럼 에스파뇰어로 읽어드리겠습니다. Entonces voy a leer en español. Y aquí un intérprete de la ley se levantó y dijo, para probarle: "Maestro, ¿haciendo qué cosa heredaré la vida eterna?". Él le dijo: "¿Qué está escrito en la ley? ¿Cómo lees?". Aquel respondiendo dijo: "Amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma, y con todas tus fuerzas y con toda tu mente, y a tu prójimo como a ti mismo". Y le dijo: "Bien has respondido, haz esto y vivirás". Pero él, queriendo justificarse a sí mismo, dijo a Jesús: ¿Y quién es mi prójimo? Respondiendo Jesús, dijo: Un hombre descendía de Jerusalén a Jericó y cayó en manos de ladrones, los cuales le despojaron e hiriéndole, se fueron dejándole medio muerto. Aconteció que descendió un sacerdote por aquel camino y viéndole pasó de largo. Asimismo, un levita llegando cerca de aquel lugar y viéndole pasó de largo. Pero un samaritano que iba de camino vino cerca de él y viéndole fue movido a misericordia. Y acercándose, vendó sus heridas, echándoles aceite y vino, y poniéndole en su cabalgadura, lo llevó al mesón y cuidó de él. Otro día, al partir, sacó 2 denarios y lo dio al mesonero, y le dijo: Cuídemele, y todo lo que gastes de más, yo te lo pagaré cuando regrese. ¿Quién, pues, de estos tres te parece que fue el prójimo del que cayó en mano de los ladrones? Y él dijo: El que usó de misericordia con él. Entonces Jesús le dijo: Ve y haz tú lo mismo. 어떤 율법사가 예수님을 찾아왔습니다. Un intérprete de la ley y se acercó de Jesús. 그래서 선생님이요, 제가 어떻게 하여 영생을 얻을 수 있겠나이까? Entonces, maestro, ¿haciendo qué cosa heredaré la vida eterna? 영생을 물어보는 겁니다. Está preguntándonos sobre la vida eterna. 여러분, 사람하고 이 짐승이 차이가 있다고 들었습니다. Hemos escuchado, ¿no?, la diferencia entre alma de hombres, de animal. 예, 사람은 저희들은 어렸을 때 학교에서 사람은 Umanampi almapa. Colegionxa yatiqawaytanwa jaqixa mä animal wali especialaw. Jaqixa wali especialawa. Jaqimpi, uka animalampixa diferenciaw wali jach'aw utji. Jumanaka ist'apxtati mä animal uka mono sataxa uka reproduciwa siwa. Janjamakiwa Bolivianxa uka yatichkiti. Chinanxa taqpach colegionwa yatiqaxa uka monotwa jaqinakax jutapxsiwa. Chinanxa wal jaqinakawa creepxi Diosax janiw existkiti ukhama. Nayax ist'ta mä historia, mä científicowa parlawayi. Jaqimpi, monompi, kuna diferencias utjixa, ukatakiw wali curiosidadaw utjänxa. Uka mä marawa uywixa mä mono ukhatxa uywirkiwa mä wawap. Jupawa yaticharaki panpachaniru manq't'ayarakix. Uka mä doctrinaxa, uka doctrinax utjänwa, monotwa jaqix jutixsa ukham pensarxa. Uka monoxa yatichänwa. Uka monoxa yatiqaskänwa, jaqjamaw yatiqaskänxa. Uka monoxa sapakiwa ist'apsinxa, juparakiwa manq'askänxa tenedorampis. Ratukiwa yatiqänxa yuqapatsa ratukiw yatiqän, uka científicon yuqapatsa ratukiw yatiqänxa. Mä mara, pä mara, kimsa mara, ukhamawa jilasipkänxa panpachani. Munumpi, jaqimpixa, niya, niya igualjamaw ukham piensapxäna. Yuqapampi munumpixa, jupaxa janiw diferencia utjkänti, ukatwa mä conclusionaruwa tukuyañ munänxa. Jupaxa jikxatiwa uka munumpi, uka yuqapampi mä diferenciaw utjkänxa, wali jach'a diferenciaw. Nawsatix 6 marani, 7 marani ukkhaxa. Mamapampi, tatapampiwa nuwasipkänxa. Jupanakax wal tuqisipkänxa. Uka yuqapaxa wali asxarasinxa. Jupanakaxa kawkhankaskisa yuqaxa, kawkhankis. Ya thaqtañäni. Jupanakax thaqapxänwa, yuqaparuw thaqapxänxa, mä cuartonuwa imantasxatäna. Sapakiwa uka cuartonxa parlaskänxa. Ay, jumay ukuns parlaskta sasaw sixa. Yuqapax jachaskänwa, ukat sarakiwa. Nayaxa Diosaruwa mayiskayät siwa. Diosaruwa mayiskänxa, yanaparpita matrimonioxar, ukham saw mayiskänxa. Uka tataparu, tatapatakiw mayiskänxa. Jupaxa Diosaruw mayiskänxa, tataxampi, mamaxampix, jan jupanakax nuwasipxatapa, tatapaxa uk estacionxa larusiwa. Diosaxa istiwa oracionamxa, ukham sarakiwa. Diosaxa aniwa oracionamxa. Yuqaxaxa jiltiwa, waliwa sasaw sarakïnxa. Mä científicowa tatapaxa kunawsatixa parlaskänxa ukkhaxa, p'iqaparaw purinixa, akawa. Diferenciaw utji munota jaqimpixa, mä diferenciaw utji. Ya, jayawa, munuxa ratukiwa yatiqi, pero uka mununxa janiwa Diosaru thaqhirixa utjkiti. Pero yuqapaxa janiwa khitirasa yatichkit, pero jupakiwa, yustupakiwa thaqhi Diosaruxa. Janiwa khitis yatichkarakiti. Kunawsatix mä problema utjkixa, yustupakiw jupanakixa Diosaru thaqhapxi. Jumanakaxa entiendepxarmati munumpi, ukatxa jaqimpixa mä diferencia, wali jach'a diferencia utji. Animalixa, aunque wali inteligentekisa, pero janiw mä sensibilidad utjkiti Diosar thaqhiri ni Diosar mayisirisa. Jaqinakaxa, aunque ist'apkänxa Diosax janiw utjkiti sasa sapxa, pero mä uruxa mä problema purinki ukkhaxa yustupakiw Diosar thaqhi. Uka chinanxa walja jaqinakawa piensapxänxa Diosax janiw utjkiti sasina. Wal jaqinakaw piensapxixa, kunasti jiwxi ukkhax tukuyiw taqiw sarapxänxa. Kunasti jiwxi ukkhax janiw mä utas utjkit ni infiernos utjkit ukham sän. Ya, taqiniwa uka estafadornakawa ukham parlapxänxa. Wal jaqinakawa chinanxa ukhama piensapxän. Pero Pero chinanxa wal jaqinakarakiwa thaqhapxänxa Diosaruxa. Jichhaxa wal jaqinakarakiwa Diosaru thaqhasipki jichhana jichhaxa. Kunasatixa Diosaxa lurki jaqiruxa, aka polvowa ukwa utilizaway. Uka polvotwa animalanakarusa lurarakixa. Ukatwa jiwasan cuerposaxa, kunjamaskpasa, kawkhankaskpasa, aka producto kuntixa uraqin utjki ukwa jiwasaxa manq'tanxa. Ch'uqi, frutanaka, ukanakwa uraqitwa achuxa ukwa jiwasaxa manq'tanxa. Kunatixa uraqirurakiwa sillp'anakapsa jaqtarakiwa, manq'anti ukat vueltat jaqtarakiwa. Cuerposaxa polvotwa luratawa. Qalltanpachwa uka Génesis ukan utjixa, janiwa creeñs puyripkänti. Kunjamaraki aka jaqis ukhamat luratäspat, polvot luratäspat. Kunasatixa nayaxa liyt'asina, Biblia liyt'asinxa, jikxatayätwa yaqha cosa. Jichhürunakaxa wali avanzatarakiwa aka tecnologiasa, uka cientorukapaxa, científiconakasa investigarakïnwa cuerposatxa. Aka cuerpotwa uka polvo de la tierratxa, uka característicaxa igualakiwa, uraqimp, uka polvompi, cuerposampix, siwa. Uka científiconakaxa uk jikxatasinxa, uka secreto jikxatasinxa, wal sorprendisipxarakïnxa. Aka cuerpoxa uraqita luratawa, ukax chiqawa sapxiwa uka científiconakax. Kunasatix jaqir lurawayki polvotxa, ukatxa aliento de vida ukampiw phusantawaraki. Uka aliento de Diosaxa churawayxi, ukax janiwa animalaru churawaykiti, sino solamente jaqirukiwa churawayi. Uka aliento churawayi, ukatxa jaqiruxa sutra lurawayrakiwa chachawa sasina. Uka aliento de la vida sataxa ukawa vidaxa. Uka aliento de vida ukaxa, ukatwa jiwasaxa jaqirakïtanxa. Ukaxa jutkix jiwasaruxa purinki, ukaxa janiwa jiwkiti. Walja jaqinakawa creepxi, Diosaru thaqhapxaraki, ukat jumanakax janiw piensapkiti, uka aliento de vidaxa utjiwa jiwasan ukham sasinxa. Uka cristianosaxa, uka Jesucristowa, uka vida eterna katuqañasawa. Jichhürunakax walja chinunakawa thaqhapxi Diosaru, ukat iglesiaru sarapxarakiwa. Pero walja jaqinakaxa vida eternaru janiw creepkiti. Iglesianxa kuns lurasipkixa. Ya, iglesiar sasinxa creetanwa Diosaruwa sapxiwa. Kunas beneficio katuqtanxa sapxarakiwa. Uka paz, tranquilidad, uka purini, uka sapxaraki. Ya, katuqarakiniwa bendición sapxarakiwa. Ya, prosperarakiniwa negocionakas ukham sapxaraki. Ya, janiw usanimbaw jilapxarakini ukham piensapxaraki. Matrimonionakasa wali kusisitawa sarnaqapxani ukhamrak piensapxaraki. Ukatwa jiwasax sartanxa iglesiaru, ukatrak uka creetanxa Diosarus ukham sapxiwa. Wal jaqinakaw thaqhapxixa, thaqhapxiwa Diosaruxa, qamirintaki, jiwas pachpataki, ukhamaw. Janiwa wal jaqinakax thaqhapkitu wiñaya wiñay jakañtakix. San Lucas capítulo 10, uk liyt'awitanxa aka arumanxa. Mä intérprete de ley ukawa jiskt'awayi. Kun lurasisinsa vida eterna nayaxa katuqiristxa siwa. Uka intérprete de leyxa wal interesanirakiwa. Aka jaqix wal yaqha jaqitsa mayjawa uka jaqix. Jupax thaqhaskirakiwa Diosaru, thaqhaskaraki vida wiñay wiñay jakañtakiwa uk thaqhaski. Jupaxa estudiarakïnwa aka leyitwa katuqaraki, yatiqarakïnwa. Uka Diosan leyinakapsa estudiarakïnwa, Antiguo Testamentosa yatiqarakïnwa. Uka intérprete de la ley ukkhaxa wal jaqinakaruwa yaticharakïnxa. Kawkïrisa ley sataxa. Paya cosatwa parlaraksnaxa. Jaqiru uñasisinxa, jumanakax sum lurañapxaw. Yaqhamxa katuqarakiwa, janiw juchanak lurañamäkit sapxarakiwa. Pä kuswa luräta siwa. Janirakiw lurañapäkit, janiw lurañamäkiti, ukatxa lurañamarakiw siwa. Paya kusatwa parlaskaraki. Uka voluntad Diosapanx suma obranak lurañapa. Uk lurasinwa cielor mantañaparaki. Chiqpach sarantañatakixa, cieloruw mantañaparaki. Ukhamawa uka jaqixa yatiqänxa. Kawkïr wal importantexa. Taqi chuymanakampiw luränxa, taqi chuymampiw lurapxänxa. Janiwa mä certeza utjkänti cielor mantañatakixa. Uka libro de Antiguo Testamentona, machaq Testamento, khitinakasa, khiti jaqinakasa mantaspax cieloruxa. Kawkïr jaqinakasa cieloru mantapxaspaxa. Uka respuesta utjixa, mä respuesta utjixa, taqi chiqansa. Jaqinakas kawkïr iglesian mantasinsa, jupanakax respuestanïpxarakispawa. Mä jaqitix juchanïkixa, janiw maykutsa mantkaspati Diosaru, Diosakaruxa. Mä justokiwa mantaspaxa cielorusa. Diosawa justorakixa, janirakiw juchanïkisa. Khitinakatixa cielor mantasinxa, khitinakatix jan juchanïki ukakiw mantaspaxa. Aka Diosana reinoparuxa janiw juchar jaqixa mantkaspati. Kunartixa Adán y Eva ukanakaxa juch lurapkixa ukurut uksaruwa apartatäxänxa Diosatxa. Jumanakampi jiwasampix igualarakiwa. Jumanakitixa juchanakïpstaxa, janiwa mantapkasmati Dios, reino de Dios ukarux, reino de los cielos ukarux. Aunque taqi chuymampisa Diosampir sarpïxa. Kunawsatix aunque juchanïkaspaxa, janiwa mantkaspati reino de los cielos ukarus. Uka libro de San Mateo capítulo, ukurux sapxitani, walja jaqinakaw Señor, Señor, sasaw sapxitani. Jupanakasti, ukanakax, kuns jupanakax lurapxänxa. Ya Diosan sutipampiw walja demonionakwa jaqsupxarakïnxa. Diosan nombrepanwa evangelizapxarakïnxa. Jupana, Jesucristona sutipampi jaqsupxänxa demonionaksa. Diosana sutipampiwa walja jaqinakaxa janiwa gustapkarakiti. Ya uñisipxarakiwa jaqinakasa. Chikat jaqinakaxa aka evangelio, o sea, parlapki ukanakarsa carcelarura mantapxarakiwa. Janirakiw facilakiti. Pero aka libroxa kamsisa, en el nombre del Señor, ukanakawa evangelizapxarakïnwa, kunürus ukax, ukuruxa. Ukuruxa, kunastix almanakasaxa presentaskani Diosäkar ukawa. Jiwasataxa walja demonionak jaqtaraktanxa, milagronak luraraktan ukham sapxaniwa. Pero kunastixa Diosana nayraqatankapxan ukax ukham parlapxarakïna. Pero Jesús kamsanisa Diosaxa, janiwa jumanakaruxa uñt'apxsmati jumanakarux sasaw sarakïna. Jumanakaxa wali qhur jaqarakaypxtawa, apartapxita nayatxa sapxiw. Jumanakaxa entiendepxasmati uka Diosan respuestapxa, chikat jaqinakax sapxiwa. Jupanaka chikatax sapxiwa, Diosaruwa k'arintapxänwa sapxiwa. Uka cuerpoxa, kunawsatixa, aka cuerpoxa uraqiru purtxan, pero almasawa Diosana nayraqankapxani, kunjam jupax k'arisinirixa. Diosaxa taqikunwa yati, chuymas sum uñjarakixa. Jupanakax janiw k'arisipkänti, chiqapaniwa demonionak saqsipkarakïnxa. Jupanakaxa, en el nombre del Señor, ukanaka walja milagronak lurapxarakïnxa, usunakarusa sartayarakïnwa. Jupanakaxa, en el nombre del Señor, ukanakampiw walja jaqinakaruwa predikarakïnxa. Jaqinakax kut'anipxarakïnwa. Jupanakax katuqapxarakïnwa, walja persecuciones katuqapxarakiwa, y también Jesucristox sarakiwa, janiwa jumanakaruxa uñt'apxsmati sasaw sarakixa. Ukhamwa sarakixa. Jiwasax uñjtanti mä cosa maravillosa. Walja obranakwa lurapxta sapxiwa. Janiwa Diosana obrapanïpxkiti, ukatwa. Jupan testimoniopanxa, janiwa Diosan obrapanïkiti, kuntixa Diosax lurki jupanakatakixa. Jiwasax Diosaxa, kunsa jiwasar lurañ, churañ munistu, qullqi. Chinunakax wali ganapxixa. Chinunakaxa wali munapxi qullqiru. Diosaxa Walja qullqi ganañti ukti Diosax churañ munixa. Jan ukasax mä cuerpo saludable uk churañ munarakixa. Coreanokaruxa gustiwa mä jiwitaki cuerpo, también jiwitakiñ mañam. Mä técnicaniw utjapxi coreanonakaxa. Uka novela coreana, novelanakapax wali jiwatanakakixaya. Jiwatanakakiw coreanonakaxa. Jan ukasax janich ukhamäkix. Jiwatanakakiwa. Jupanakaxa operapxiwa ajanunakapsa. Diosaxa kulsa jiwasaru churañ munistu. Diosaxa wali churañ munistu vida eterna, wiñay wiñay jakañapataki. Uka vida eterna katuqañataki jiwasaxa justoñasawa. Kunawsatixa Diosan voluntada phuqkixa ukawa mantañapaspa cielorus. Kawkirisa Diosan voluntadapaxa justoñapawa sapxiwa. Diosan juicio de Dios ukanxa justonakatakixa, khitinakatixa jan juchanïki ukanakakiw vida eterna katuqapxani. Uka justonakax khitinakatixa jan juchararïkix ukanakakiwa nanaya, nayani yuqnakxa sapxiwa. Ukawa Diosan chuymapax. Walja jaqinakawa uñt'apxiwa, Diosatxa parlapxarakiwa, predicapxarakiwa uka evangelio. Jupanakaxa jucharasipkisa, ukampisa demonionak saqsapxarakiwa. Satanasasti milagronaksa lurarakiwa. Kunasatix maynix juchanïkixa, ujanakasa, usunakarusa saqtayarakiwa. Pero Diosax kun sisix. Janiwa jumanakaruxa uñt'apksmati siwa. Dios, aunque uka obranakti lurkipkixa, janiwa ukampi mantapkaspati cielorux sarakiwa. Jumanakax walja obranakwa lurapxatäna Diosara, pero juchan, chuymanakamanxa juchanïsipktaw siwa. Jumanakaxa janiwa Diosan voluntadapa phuqapktati, janiwa jumanakaxa justupktati siwa. Aunque nayarusa wal llakisipxistaxa, pero jumanakaxa janiwa cieloru mantapkasmati. Ukhamwa San Mateo capítulo 7 sixa. Diosaxa wiñaya jakañayasa munistu jiwasarux. Aka mundonxa parlawayiwa wali jach'a milagronakxa, Jesucristowa parlawayi maykuti. Jesucristoxa mä milagro uñtixa. Uka milagro de Jonás uka. Kunasatixa Jonás ukaxa kimsürutwa mistanwayi uka Jonás ukaxa. Ukatwa jupa predicawayki ukaxa walja jaqinakawa salvación katuqawapxaraki. Uka historiaxa Jesucristona estudiapäkaspasa ukhamarakiwa. Jesucristoxa jiwasan juchanakaswa q'al q'ipxaraway, ukatxa jiwawayxarakiwa, cruzana jiwawayxaraki. Kimsürutwa jupaxa jaktawayrakixa. Ya kimsürutwa resucitanwayraki. Walja jaqinakawa uka Jesucristowa resucitawayxi, ukanakatwa uk yatisinwa walja jaqinakawa salvación katuqapxaraki. Amén. Uka milagrowa wali jach'a milagrowa. Juchanakan jaqinakaxa jupanakakiw solamente creepxawakiw, ukatwa salvación katuqapxaraki. Uka milagrowa Jesucristokiwa luraspa. Mä Jesucristo falso janiw may ukhamxa lurkaspati. Satanasasti walja milagronak lurkit, pero janiwa Jesucristo ukhamxa lurkaspati. Satanasaxa janiw mä jucharaxa justo cielor mantañapakax Satanasaxa janiw may kusa lurkaspati. Pero Jesucristoxa walja uka milagro katuqapxañap munixa. Uka razonampiwa Jesucristox juti aka mundonurus. Aka vida eternaxa Diosan justiciapawa, jupaxa churañ munistu, jiwasaruw churañ munistu. Aka intérprete de la ley ukkhaxa jak'achtasiwa Jesucristoruxa. A maestro, kun lurasinsa vida eterna katuqax sarakiwa. Versículo 26 ukanxa. Kunasa aka leyinxa qillqataski, kunjamsa jumax liytaraktix ukham sawariw. Jesucristoxa jiskt'iwa, leyitwa jiskt'araki. Jumax uñtati aka leyxa, jumax yaticharaktawa. Kunjamas leytataski, kunjamas qillqataski aka leyinxa. Versículo 27nxa. Jumaxa munasïtawa taqi chuymampi, taqi almamampacha, taqi fuerzampa, taqi ch'amamampiwa, p'iqimampisa, y ukham munasïta sasaw sawayxa. Ukax sarakiwa, jumaxa walwa, walikwa respondistaxa, uk luram ukatxa jakätaw, ukhamwa sawayi. Uka intérprete de la ley ukaxa, taqi chuymampi, taqi fuerzampi, taqi almampi p'iqimpacha, jumaxa Diosaru munasim sasaw sawayi. P'iqimpacha, ukatxa prójimonakarus jumarjamawa munasiñam, ukham sawayiw. Uka mandamientonakaxa utjiwa mä 613 mandamientos ukhamaw utjaraki. Uka 613 mandamientoxa, uka reducitanxa, 10 mandamientokirakiwa, mistunarakixa wali importantenakaw. Uka 10 mandamientoxa jiwasaxa uñtanwa wali suma. Jumanakax yatipxtawxaya 10 mandamientonakxa. Uka 10 mandamientonakaxa, pä mandamientorakiw mistunaki. Mä mandamientox sixa, taqi chuymampi Diosaru munasim siwa. Paynir mandamientoxa taqi chuymampi jumaxa munasima prójimonakamarus sarakiw. Kamsañs munasxa, taqi chuymampi Diosaru munasim siwa. Uka prójimorus munarakiw, jumaxa mantasmaw cielorus sarakiw. Wali jaqinakawa, wali esperanzanirakiwa. Ya, jiwasax munarakstanwa prójimonakarusa. Aka vida eterna narakisnawa jiwasax. Wali jaqinakawa wali esforzapxi uka mandamientonaka phuqhantikix. Jaqinakax janiw yatkänti aksa. Kawkïris mandamientoxa, uka 100% phuqhañaxa, ukhaw katuqsnax sapxarakiw. Kunasatixa phuqhapki ukkhaxa, ukkhawa vida eternarusa, vida eterna katuqaspaxa. Kunasatix jani phuqhkaspa uka mandamientonakxa, ukanakaxa katuqañapxañawa maldiciona, uka katuqapxañapa. Ukhamaxaya. Janiti phuqhki uka mandamiento, janitixa uka mandamientonak phuqhkanixa Diosan maldicionapaw purini. Ukatxa mantantaniwa infiernoruw mantanixa. Walja jaqinakaw piensapxiwa, jupanakaxa piensapxiwa, Diosaru nayaxa munasiristwa sapxiwa. Ukatwa desviaswayxi, Diosan chuymapatxa desviaswayxapxarakiwa. Uka 10 mandamientotxa, Diosanta jaqimpixa, 10 mandamientotxa, uka quintota, décimo mandamientoxa, jaqiruwa phuqhayañapax, ukhamawa qillqataski. Kamsisa nayraqat mandamientoxa, janiwa yaqha Diosaru jumanakaxa adorapxätat siwa. Uka mandamientok jiwasaxa, jumanakaxa phuqhapxasmati aka mä mandamientoxa. Solo Diosarukit adorapxasmaxa. Janiwa yaqha Diosanakaru adorapxañäkit. Jumanakaxa uka mandamiento phuqhapxasmati. Mä jaqikiwa respondewayi. Uka mä mandamiento jumanakaxa ch'amati phuqhañatakixa. Walja jaqinakawa piensapxix nayaxa phuqhaña, nayaxa phuqhiristwa, nayaxa Diosarukiw munta, Diosarukirakiwa creeta, ukham sapxiw. Jaqinakax janiw piensapkänti. Kunatixa jiwasan chuymasanxa wali jach'a utjkixa, Diosan jach'axa wali importantewa, kunatix Diosatsa juk'ampixa, jumanakan chuymanxa janit utjki. Aunque yuqapasa wali importanterakichixa, ya qullqisa wali importanterakichixa. Mä ejemplo ucht'añäni. Khitinakatixa aka seminarioru participkit ukkhaxa, ya 100 dólares apapxasma ukkhasti. Anchitaxa taqpach jaqiwa purintanini. Walja jaqinakiwa purintanipxani. Kunastixa puriñapkawa, akan qunt'añapawa, uka pastor Marcelo entregani 100 dólar ukhamax. Walja jaqiniwa phuqhantanix. Uk parlasna ukkhaxa. Ukham parlatax, chikataxa mistuspati, janiwa, janiwa mistkaspati. Mä ejemplo, estacionxa, 100 dólares wali importante. 100 dólares importante, jan ukasax Diosach importante. Uka 100 dólarakiti, pero 100 dólarawa, aka wali phuqhantaspaw. Mä ejemplo, uka jumana, jiwasax janiw piensktanti, Diosaxa wali importante sas, uka janiw piensktanti. Maya jiskt'apxäma jumanakaruxa. Diosawa jiwasar churistu, 24 hora churistux. Uka 24 horas, qawqha horas jumanakaxa Diosataki utilizapxtaxa. Uka 24 horanxa, ya, khitinakatixa mä horawa leyipxta Biblia sas, amparaytapxam. Sapüru, sapüru, mä uraw liyta sasa ampara aytapxam. Sapüru liyisinxa, pä phaxsinxa, tukuspaw. Mä ura ampara aytapxam. Sapüru mä ura sasinxa. Khitinakatix liyipkta Bibliaxa ampara aytapxam. Sapürutixa pä urunxa tukuspaw. Sapüru, mä ura liyipkta, khitinakatix liyipkta, ampara aytapxam. Sapüru pä phaxsinxa tukuspaw. Mä uraki. Sapüru mä uraki. Khitinakatixa liyipkta Biblia, ukanaka ampara aytapxam. Sapüru liyt'apkasmaxa, sapüru liyipxasmax mä ura, pä phaxsinwa tukuyapxaspaw, mä uraki. Khitinakatixa liyipkta Biblianak ampara aytapxam. Sapüru ukham liyt'asinxa, pä phaxsinwa tukuyapxasma. Sapüru mä uraki. Khitinakatixa liyipkta Bibliaxa ampara aytapxam. Sapüru pä phaxsinwa liyt'apxasmaxa. Sapüru mä ura, mä uraki khitinakatix liyipktaxa, liyipkta Bibliaxa, ampara aytapxam. Ukhama liyt'asinxa, sapüruxa. Mä uraki liyipkta, ampara aytapxam. Sapüruxa mä uruki, mä ura liyipkta, ukanakaxa ampara aytapxam. Sapüru ukham liyt'asinxa, pä phaxsinwa tukuyapxasmaw. Sapüru mä uranxa, khitinakatix liyt'apktaxa, Bibliaxa, jumanakaxa. Ukham liyt'asinxa, jumanakaxa, pä phaxsinwa tukuyapxasmaw. Jumanakatixa uk liyipxasmaxa, pä phaxsinxa tukuyapxasmawa Biblia liyt'añxa. Pä phaxsinwa tukuyapxasmawa. ¿Se acuerdan, eh? Sí, sí, ya le he avisado. Sí. Sí, porque hasta por celular he tratado de buscar, pero no da. No, me parece que ya no hay señal. Ah. Está repitiendo lo mismo. Sí, sí, sí. Ya le he avisado al... Sí. Thank you. Por la gracia del Señor estamos nuevamente aquí para poder escuchar la palabra del Señor. Realmente Dios nos permite esa palabra para poder alimentar nuestro espíritu, para poder avanzar día a día con la palabra del Señor. Podamos estar atentos, ¿no? En los oídos, con los corazones también escuchar. Realmente que estas palabras puedan llegar en nuestra mente y en nuestro corazón. Así solamente Dios puede trabajar en nosotros realmente. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar. 다르니까 절대 있는 것 같았지만은 어떤 한계에 다르니까 절대 할 수가 없더라고요. Sí, claro, algún cierto nivel podía hacer, pero llegando mi límite ya no podía hacer más. 내 친구들이 내 뜻대로 뭔가 변화가 되는 것 같은데 제 자신은 변화. 어느 날 전 예수님에 관한 복음을 들었습니다. Un día yo también escuché el evangelio de Jesucristo. Cristo. 복음을 들으면서 야, 나는 원래 이렇게 저주를 받을 수밖에 없는 사랑이 없는 강도 만난 자구나. Escuchando ese el evangelio de Jesucristo a mi persona, verdaderamente ese hombre como medio muertos. 많은 사람들이 이 세상에 살아가면서 Mucha gente viviendo en ese mundo, 많은 사람들이 반드시 강도 만난 자와 같은 운명을 만나게 됩니다. Entonces muchas personas sí o sí va a encontrar igual que ese medio muerto. 자기 모든 노력을 퍼부어도 해결할 수 없는 문제. Aunque todo el corazón echando no podía solucionar. 아무리 선하게 살려고 해도 해결할 수 없는 죄의 문제. Que toda la manera quería vivir como una vida recta, pero no podía vivir. 진짜 남의 집안에 없는 어떤 그런 재난들이 또 우리에게 덮치는 것 같고. También alguna desastre que no tiene en otra casa, otra familia, pero y llega, vienen a mí. 우리 인생의 이야기입니다. Como eso es nuestra vida. 예리고란 성에 가서 행복하게 살고 싶지만 Entonces, llegando en esa ciudad, Jericó, quería vivir feliz. 세상에서 행복하게 살고 싶지만 Y queríamos vivir felizmente en el mundo. 죄 Kusisita, kusisiñampiwa. Uka vidasaxa walja situacionanakarakiw purintani. Uka juchanakantwa, uka juchampi jakasinxa, mä uruwa. Kunatixa jiwxan ukkhaxa infiernoruwa mantantawirakini. Uka infiernorma katuqapxani Diosana castigopa. Diosaxa jiwasar uñtasinxa, jupaxa churañ munistanwa jiwasaruxa misericordia. Diosawa khithanixa, Jesucristoruwa khithani aka mundoruxa. Diosana munasiñaxawa utjixa Diosana. Jesucristonakiwa amor verdadero ukax utjarakix. Jiwasanxa, janir yaqhar munasinxa. Jiwasawa Diosana munasiñaxa katuqasnax. Uka Diosan munasiñaxa wali jach'awa. 사랑입니다. Entonces, ese amor tan grande puede perdonar nuestros todos pecados. 우리 모든 Cristo crucificó en la cruz. Chagi sel o sul hollang pökke so suchil jun kë Yudaindir eke. Entonces, a los judíos que quitaron sus ropa de Jesús, 또 자기를 십자가에 박은 그 유대인들을 위하여 también a los judíos que clavaron en la cruz. 하나님 앞에 구하시더라고요. Pero Jesús estaba rogando ante Dios. 아버지여, 저들을 용서하소서. Padre Dios, perdona, perdone pecado de ellos. 저들은 지금 뭘 하고 있는지 모르나이다. Ellos no hace qué está haciendo. 여러분, 이게 진짜 사랑이에요. Verdaderamente, ese es amor verdadero. 이 사랑으로 인하여 예수님 우리 대신 죄인이 되어 저주를 받으셨고, A través de ese amor del Señor Cristo recibió todos castigos por medio de nuestros pecados. 우리는 예수님 대신 공짜로 의인이 되고 하나님의 아들이 된 것입니다. Nosotros por medio del Señor Cristo hemos sido el Hijo de Dios justos gratuitamente. 그래서 이 기독교에서 나오는 이 하나님 사랑을 보고 참된 복음이고 은혜의 복음이라고 합니다. Y por eso ese amor de